Donc, azul fell-awen, azul i wid yeqqaren azul. Azul akk i wigad i ɣ-iḥemmlen, wigad i ɣ-d-ittabaɛen. Azul diɣ i widak i yeččuren d tismin deg wulawen-nsen. Azul i imuḍan. Ad wen-d-ifk Rebbi ccfa. Azul akk i tlawin ur nezwiǧ ara, ad kent-id-ifk Rebbi irgazen yeṣfan, zeddigit am waman. Azul i temɣarin, i yemɣaren n ddeɛwessu. Azul i temɣarin n ǧahennama, i yemɣaren n ddeɛwessu. Azul i yemɣaren yelhan, i temɣarin yelhan. Azul i tlawin. Azul i les jeunes. Les jeunes-nneɣ. S ttawil ay aɣyul. S ttawil kan, s ttawil. Ayɣer ubrid-agi d l'autoroute ay atmaten. Aha, keččini daɣen. L'auto-école-inek. Démarrage en côte. Ara tesseḥfaḍ démarrage en côte. Allez, encore une fois. Ça va aller. Donc, azul fell-awen. Azul i wid i ɣ-d-ittabaɛen. Bɣiɣ ad nḥewwes ciṭuḥ, atan ḥma lḥal. Aql-aɣ 30 degrés ass-agi. Donc, 30 degrés. Ad nelḥut cwiya, wa d-nemmeslayet. Kunwi ad tekksem lxiq, nekk ad kkseɣ lxiq. Akka, kunwi tzemrem ad d-tinim, nekk ad d-iniɣ. Tamurt-nneɣ tettwaḥqer. Anwa tt-iḥeqren? D arraw-is. Tamurt-nneɣ tettwarkeḍ, anwa tt-irekḍen? D arraw-is. Asmi ara nfak tinna, anda akka a Muḥ? Ar dagi ar lqahwa, acu ara txedmeḍ? Netta duru ulac-itt di lǧib-is, yezmer même pas ad isew lqahwa. Acu ara yexdem? Haw kan wa d-isefru. Ad d-iḥseb lɣaci, acḥal yellan lɣaci lqahwa. D lxedma. Lɛar d ccɣel. Anda akka a Ɛli? Anda? Aql-i ad ruḥeɣ l'arrêt ifurguyen. Netta ulac. Allah ma yesɛa ulac ucraḥ ar Friḥa. Acu ixdem di l'arrêt ifurguyen? Aw, kan wa d-isefru. Ad yettwali tiḥdayin s wallen. Yelli-s Malḥa Usmum attan tedda. Ah, ẓer twala. Wa Ṣaleḥ, yak ak-iniɣ, ah. A twalaḍ? Anu? Walaḍ ara? Yelli-s n Belqasem. Anwa Belqasem? Belqasem aɣerda, ay ruḥ. Ah, tedda deg ufurgu. Akka, sakit ad sɛeddin lweqt. A wi k-yennan, a wi yeẓran, a wi iwalan, a wi yeddan. Ah oui. Kikina Lwennas. Akka. Ad nelḥu. Ad nḥewwes ciṭuḥ. Wa nqeṣṣer. Ad neqqen i widak diɣen takit yettaṭṭafen tiɣmert, l'angle n uxxam-is. Ur yezmir ad yeqqim en face n uxxam-is, neɣ? Awa, xaṭi, ad yeṭṭef l'angle. Ccɣel la caméra. Win i d-iɛeddan à droite iwala-t, win i d-iɛeddan s la gauche iwala-t, win i d-iɛeddan zdat-s iwala-t. Vraiment, c'est incroyable. Ah, teẓram daɣen, qqaren-ak aqbayli. Tilifun-ines yeɣleb tilifun iṛumyen. Ah, dayen yewweḍ lexbar partout. Surtout ma d ayen n diri txedmeḍ. Ma teccḍeḍ teɣliḍ, neɣ tikkelt zerrit. Acu ur d-yettaweḍ ara lexbar? Ima tettbeddeḍ lqedd-ik, zeddigeḍ, yeɛni telsiḍ bien, teččiḍ bien, leɛyun ma idrikit. Eh oui. Win k-id-iseqsan lḥala-k amek tella, s teḍsa n wuglan zmumeg-as ad yesseqneɛ. Ini-as aql-iyi labas. Ini-as aql-iyi labas, fell-i yezga yuli wass. Aseɛreq-as ayen yebɣa. Ah. Voilà. Ah, weṣṣaɣ-k ay uḍrif, ttmeyyiz rrzen tikli. Ma tqerrbeḍ asif, azger anda ur k-yettawi. Ah, s tɛebbuḍt mi ileḥḥu, am uzrem mi yettsuḍu, s izemren siwa Rebbi. Ah oui. Yenna-ten-id akk Lwennas, ulac ad d-nini. Yekfa-ten-id akk. Donc, asmi ara neffeɣ akk tigi, asmi ara nuɣal d lɛibad, ay k-ɣiḍeɣ, ay tɣiḍeḍ. Ma teɣliḍ, ad n-azzleɣ, ad k-refdeɣ. Ma tbeddeḍ, ad k-ɛandeɣ, ad beddeɣ am kečč. Ass-nni ahat ad frunt temsal. Ma yella nekni, mi nwala kan abɛaḍ yekmaṣi yettḥerkil kan, wa s uɛekkaz, wa s uqemmuc, wa s winna, kul yiwen s wacu ara t-id-yeḥbes neɣ ara t-yesseɣli. Ar d as-tiniḍ sɛan akk diplôme useɣli. Twehhimeɣ. Ha-n-a d arraw n Ɛisa tura. Ha-t-an lḥiɣ-d acḥal, 300 mètres ufiɣ l'usine. Ha-n yeččur-ax. 300 mètres ufiɣ-d l'usine. Dɣa acu d l'usine-agi? Anated. Service client Solène. Voilà. Atan l'usine. L'usine imuturen, acu, les groupes électrogènes, acu ttfabrikin dagi. Ihi, imacinen. Ah, meɛna wigi xaṭi ur ttẓallan ara. Ad tsuɣ. Ur s-qqaren ara a Rebbi efk-iyi-d, efk-iyi-d, efk-iyi-d. Donc, mačči kif kif. Ad nleḥḥu diɣen, atan diɣen l'usine nniḍen. Attan tfellaḥt. Syagi d l'usine. Ma tebɣiḍ ad txedmeḍ tafellaḥt, ad tarifk. Aha, anda l'usine-at nniḍen widak. Agi, le maïs. Akbal. Akbal, ay atmaten. Kuni tmurt interdit lexdem bac ad t-id-aɣen à l'étranger. Akbal yuɣal ur yettwaxdem ara i tmurt-nneɣ. Akbal yuɣal jamais tteẓẓun-t. Ur tetten ara, ttsetḥin tura. Ad ttsetḥin ad ččen, ad ttsetḥin ad ččen akbal. Am yiwen lweqt akken cfiɣ, win ad d-yaɣen lɛess, yettaɣ-it-id s tuffra. Ad t-id-iffer akk daxel ubernus-is, maca ad ttaḍsan fell-as lǧiran, yuɣ-d lɛess. Wama rruz. Terwi fell-ak. Tura, yuɣal win i d-yuɣen lɛess, ad t-id-yesskan deg ubrid. Abwaḍ lɛess, abwaḍ rruz. I lbecna? A Laṭif, nekk ara yeččen lbecna, ya. Ayen, acu tt-yuɣen lbecna? Ah, jamais. Amek akka jamais? I lbecna, acuɣer akka arraw n Ɛisa tetteẓẓun-tt? Ur ẓriɣ amek i s-qqaren tura lbecna-agi. S teqbaylit lbecna, neɣ ma akkak. S taɛrabt ur tesɛi ara isem. Imi tennam amek xeddmen diɣen takit, warraw n Ɛisa imi ḥercen, atan ccetwa, nuni tteẓẓun ttjur, ttqlaɛen-d akka deg usɣaren, znuzun-ten. Ata. Mi qelɛen ttejra da, ad ẓẓun tayeḍ rrif-s. Mačči am nekkni qleɛ kan. Nekkni d tinna ma tufiḍ bab ibawen. Brek, brek, brek. Ha, ma ur tufiḍ ara, qleɛ, qleɛ, qleɛ. Nehḍer-d diɣen takit ɣef unebdu-agi, neẓra belli inselmen-agi rrajin fell-aneɣ. Iɛerbuben rrajin fell-aneɣ, ẓran belli ad kmaṣin times. Yerna tura atan ad tafeḍ kmaṣin ahat. Nniɣ-d yiwen wawal, lukan ad nxeddem tibaṣa-nni am wagi, ahan tura dagi, ɣef laǧal n tebḥirin-agi neɣ acu, atan xedmen-as abaṣan. Xedmen-as abaṣan, annect-ilat, ad yaččar s ugeffur. Acku ad ɛeddiɣ. Allez. Ha-t-an ubaṣan. D abaṣan ideg s-yettaččar s ugeffur. Kan ad nesɛu akka waḥed rebɛa deg umadaɣ n Iɛekkuren. Wellah ma yuɣal ad yerɣ. Atan ay atmaten. D abaṣan. Annect-ilat. Xedment i tebḥirin-agi irkelli. En cas tekker tmes, iḍeqqer-d ubaɛḍ deg yiḍru. Neɣ ma iɛedda-d uɛerbub syagi. Yebɣa ad ixdem, ẓram amek gan nutni. Ḥaca sefsed. Ba xeddmen ibaṣanen. C'est bien. Kan ad nesɛu akka ibaṣanen akk-lli. Kra n wanda yella umadaɣ. Surtout lǧiha n Uẓeffun deg unebdu. Tezga terɣa. Aya, d ayen ur tettamneḍ ara akk. Ha nǧiḥbuḍ. Aɣrum s ǧiḥbuḍ. Ur ẓriɣ ara, ur zmireɣ ad waliɣ les commentaires ay atmaten. Lameɛna neẓra belli aṭas. Yella yiwen qqaren-as Amaziɣ, yezga yettergam-iyi-d. Yella wayeḍ qqaren-as Geṭṭaf Nurdin waqila, yezga yergem-iyi-d. Sans arrêt, yella yiwen Amaziɣ-agi dɣa sans arrêt. Blokiɣ-t acḥal iberdan, yettuɣal-d s lkunt nniḍen. Yestufa. Dɣa yestufa, ha? Ha-t-an ay atmaten, acu ibennun deg umkan n leǧwameɛ wigi. Nniɣ-d ibaṣanen n waman, les arrêts les bus. Atan l'arrêt n bus ukan di tmurt, ata wwin-t. Qelɛen lmeryat, qelɛen kullec. Ha-t-an. Yerna s lplan s kullec. Ha-t-an akersiw, lmeryat, d azedgan, la publicité. Ha-t-an ubaṣan n waman nniḍen, ahat tettwalimt. Ha-t-an d abaṣan n waman diɣen. Et les pompiers, en cas tekker tmes. Voilà. Wagi d arraw n Ɛisa wigi. Wagi d arraw n Ɛisa, ad s-tiniḍ ur nesɛi ara nekkni lmux, ur nesɛi ara ifassen. Et pourtant, nekkni ur nṣadaf-d ar ɣur-sen, aql-aɣ ar ɣur-sen, nxeddem akken xeddmen. Mer ahat yezmer ḥal nif-iten ciṭuḥ. Wellah ar yezmer ḥal ar ten-nif. Wellah ar awen-d-iniɣ, llan Iṛumyen ukud xedmeɣ, ar bac ad iḥfeḍ un site. Llan wid i ttformiɣ nekkini, puisque Llan stagiaires meḥsub i d-ileḥqen d Iṛumyen bac ad iḥfeḍen site. Alamma tḍewreḍ yid-s des fois. Nekkni xaṭi. Nekkni ad nekcem nat, ma nxaf nufa beɛḍ ancien, ad ɣ-d-imel une fois, deux fois, c'est bon. Ah, ṣaḥit. Dak ad teṭṭfeḍ kan les points de repère-nni, ansi ara tṣubbeḍ, ansi ara taliḍ, xaṭer ma tkecmeḍ dans une usine pour la première fois, yella wacu ara twaliḍ, axaṭer dagi. Ad lluzin, a win. Ad tɛerqeḍ. Donc, ass-agi, aql-i dans une zone industrielle, am Lwad Ɛisi. Zone industrielle, meɛna tella kan yiwet n lluzin. Aḥeqq Rebbi ar tzat. Yerna tmerkin zone industrielle. Zone industrielle, win ad d-iɣren akken din as-ini. Acḥal n luzinat yellan din yiwet? Dagi zone industrielle. Kul mitra, kul lqedma s lḥasana, akken qqaren. Kul mitra yella rrif s lluzin. Tebɣam la preuve? Ha-tt-an, ha-tt-an yiwet. Ha-tt-an tayeḍ. Aql-aɣ nleḥḥu, ad nettḥewwis. Bac akkenni ad ken-nessiweḍ ɣer luzinat-agi. Ad twalim, ur ilaq ara ad azzleɣ, ma ulac ad kmaṣiɣ nnehtat. Ẓer amek, kunwi s yimɣaren, ah. Ki qqaren agrud yenɣa amɣar. Ruḥ efk-as agrud i umɣar-nni, ɛass-it ad twaliḍ. Ḍher tafeḍ amɣar-nni yemmut. Agrud yesɛa l'énergie, yettbuji un peu partout. Ḥaca s tɛekkazt ma yettjebd-it-id akka i uqejjar. Ḥbes din, rǧu-as-d akka. Ruḥ tura kker-d ay amɣar n ddeɛwessu. Terwiḍ ṛṛay-ik. A Rebbi, ah. Alors, ata lluzin, isem-is Bipac. Ata lluzin, isem-is Hutchinson. Atan lluzin, neẓra d acu tuɣin. Ata sakin trisiti. Atan la centrale. La centrale n trisiti. Ad nkemmel, ad nḥewwes ciṭuḥ akkagi. Mi tenniḍ, akka i d-nnan, akka ara nini. Geodis, wagi d la levure i yettlivri, ata. Geodis, inna la levure i yettlivri. Et les boulangers, quoi, un peu partout, yella l'usine dagi. Donc, yella l'usine, la levure, lǧiha-agi. Voilà. Alors, nenna-d attan l'usine, attan akkin tayeḍ. Aql-aɣ nleḥḥu. Ah, mais c'est un plaisir, a winna, tikli weḥd-k akkagi. Ur seg wa d-tmagreḍ akk. Aya lukan i tmurt. Ad tafeḍ Ɛumer netta d Saɛid deg yiwen umkan, ad tekcem, "Assalamu ɛlikum, ɛeslama, anda akka?" Ar yeẓẓan. Ad tafeḍ Ɛacur netta d Belqasem deg yiwen umkan, ad tafeḍ, aya, ur ttɣaman ara deg uxxam akk. Ruḥ s axxam. Ad teqqim deg uxxam, ruḥ. Ad tennejmaɛ. Acu tɛussem akk ddunit? Aha lluzin nniḍen ay atmaten. Site sous vidéosurveillance. Hada anda tkeččmeḍ. Hatan lluzin nniḍen dihin. Ah, d lǧameɛ wihin, ah. Ah, oui. Atan, han lǧameɛat. Ma lxedma i xeddmen dihin, lǧameɛ anda xeddmen. Mačči anda ttẓallan. Han lluzin annect Tondron. Voilà. Awet ad tekker tura. Hata. Ah, wallah, ma tekfiḍ alma teɛyiḍ, ah. Ah, ruḥ tura, ah. Walam la zone industrielle. Ciṭuḥ-agi, setta neɣ sebɛa les usines. Zone industrielle, centre de formation, weqɛen deg-s. Ixuṣ wakal, ulac lkaɣeḍ, yugi lmir, yugi lwali, ulac asurdi, wwin-t ɣer lḥebs, win ara ixellṣen, kksen-as CCP. Ah. Ah, ma ẓriɣ acu sserbayen tura dagi. Lluzin annect-a. Les semis, ayen. Ah, mais ula d la pompe à essence sɛan daxel a winna, lluzin-a-tagi. Wallah, ar kra n lluzin i xedmeɣ, ar tella la pompe à essence. Ines, personnel. Ah, nekkni ilaq la licence, ilaq ad tiliḍ d aḥerki, lgirra-nni, ilaq ad tiliḍ, bac ad k-d-fken la licence. Ad txedmeḍ la pompe à essence. Agi, lpitrul ur sɛin ara. Ma sɛan les pompes à essence daxel lluzin. Awa, si ẓriɣ ara nekkini acu mazal yeɛni yid-sen wigi. Wallah, ma ẓriɣ acu mazal yid-sen. Ur ẓriɣ acu ken-yuɣen a Leqbayel. Ur ẓriɣ acu ken-yuɣen tettabaɛem ayen. Ruḥet, ruḥet, awit Iṛumyen meqqar, a sidi. Muqel, muqel, muqel lluzinat, a wen-bnun, a sidi, ad tɛicem bien. Ad teǧǧuǧ akk. Ula ččaren ijeǧǧigen. Kullec. Učči ččan, ččan. Ara setten, xas akka ulac-iten din, ara setten, ara setten din. Meqqar awit-ten, awit-ten ar dinna. Ahat ad remlen akk, ad remlen akk iɣyal-agi. Attan lluzin nniḍen, l'EDF tagi. Ih, učči ččan. Meqqar ad ilin dinna, meqqar ad nessenfeɛ deg-s. La présence-nsen déjà. Ad d-rren les églises, ad d-rren akk la laïcité, ad d-rren la démocratie. Wa nečča aɣrum yid-sen. Ad ken-id-ssufɣen akk i leǧwameɛ, ad ken-id-kksen akk i lislam-agi ur nemɛin ara. Ah, tan lluzin-a. Aw qqareɣ kul miṭr s lluzin-a. NTA Production. Ah. Aha, ah, ça tekker. Après, d-inim, wigi akk d iṣurdiyen n Lezzayer. Meqqar, transfert-ten ar dinna. Awit Iṛumyen ar din, meqqar ad txedmem ɣur-sen. Ad wen-xedmen tamurt-nwen bien. Ad wen-xedmen lluzinat, wellah ar d teččeḍ aɣrum. Ar d-rren, ar d-rren, ar d-rren la loi. La loi lɛali, la loi uxeddim, la loi lemqadra, les droits de l'homme, les droits de la femme, les droits n weɣyul, les droits n weqjun, les droits, sɛun akk les droits. Kuni dinna, aqjun ur yesɛi le droit, tameṭṭut ur tesɛi le droit, argaz ur yesɛi le droit. Ḥaca lǧadarmi d lpulis i yesɛan le droit. Lwali, le juge, procureur, ula sɛan akk le droit, ccix lǧameɛ. Nekkni akk ur nesɛi ara le droit. Tikeryas akk, Allah, Allah, d tizedganin akk. D timelḥanin akk. Wala nettabaɛ xrab. Nettabaɛ xrab, nettabaɛ Lqur'an Lkarim, zeɛma, Lkarim. 14 siècles, ulac acu yexdem. Ḥaca qul huwa Allahu, ṣubb ar lqaɛa, ali-d, ṣubb ar lqaɛa, ali-d. Serwten ɛebban wiyaḍ. Ha, mi walaɣ iẓra-agi, mmektaɣ-d ibaraj-nni, la gendarmerie. La gendarmerie xeddmen akka iẓra ɣer tewwura-nsen. S leslaḥ, s kullec ad xeddmen iẓra. Ur ttsetḥin, ur ttneḥcamen. Ça se voit mačči d tamurt-nsen. Ẓran usan-d ad, amek i s-qqaren akken ad uqmen, ad rekḍen. D-usin ad xedmen lewqam. Ad kkaten, ad ttrun. Voilà, tamurt ččan Waɛraben. Ilaq ad tt-id-nerr le plus vite possible, aḥuddu aḥunnu fell-awen irkelli. Donc, ad sen-iniɣ kan i les jeunes, ur ttmekkinet ara iman-nwen kan akken s yidmaren-nwen. Kra n wayen ara txedmem, ilaq ad txedmem s waṭas yid-wen, xaṭer wagi, ma tebḍam am ibawen ɣef lluḥ, yeshel maḍi, maḍi. Da, d ayen i ttnadin. Tanemmirt-nwen, aḥuddu aḥunnu fell-awen akk wigad i ɣ-d-itebɛen. Tura le problème amek, dagi. Ok.